Республикон онкодиспансеры уыд сылгоймаджы риуы ӕвзӕр низ дзӕбӕхгӕнӕн дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Семинар сарӕзтой Уӕрӕсейы Блохины номыл онкологон центры специалисттӕ. Зындгонд онкологтӕ равдыстой сӕ фӕлтӕрддзинад ӕрыгон дохтыртӕн. Мӕскуыйӕ ссыдысты хирург, химиотерапевт, морфолог, тынтӕй диагност ӕмӕ радиотерапевт. Ӕвзӕр низӕн ацы специалисттӕй адзӕбӕх кӕнӕн нӕй. Дзырдӕн зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны ацы низы тыххӕй хыгъды ис 3500 адӕймаджы. Буары уӕлцъар ӕвзӕр низы фӕстӕ ацы рын ахсы дыккаг бынат. Онкодиспансеры сӕйраг дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕстаг азты уавӕр чысыл фӕхуыздӕр. Кӕй адзӕбӕх кодтой, уыцы сылгоймӕгты нымӕцыл бафтыд. Цӕмӕй уыцы фӕтк дарддӕр дӕр хуыздӕр кӕна, уый тыххӕй низ хъӕуы рагагъоммӕ раиртасынӕн алыхуызон мадзӕлттӕ аразын. Дохтыртӕм хъӕуы арӕхдӕр цӕуын, ӕнӕниздзинадмӕ та фылдӕр ӕргом здахын. Уӕлдайдӕр та 40 азы кӕуыл сӕххӕст, уыцы адӕмы. Наши возможности сейчас лечения Сылгоймаджы риуы ӕвзӕр низ дзӕбӕх кӕнынӕн уавӕртӕ зынгӕ фӕхуыздӕр сты, уӕдӕ нӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр афтӕ. Ацы ӕвзӕр низы хуыз раст дзӕбӕх кӕнынӕн нӕм ис ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Уӕдӕ медицинӕ дӕр йӕ бынаты нӕ лӕууы, ахуыргӕндтӕ уадзынц ног хостӕ, ног мадзӕлттӕ. Уыдӕттӕ хынцгӕйӕ абон ахуыртӕ махӕн сты тынг ахсджиаг.